für richtig hältst. Kõik võimalikud nii-öelda paremjõud võivad tulla Euroopa parlamendis nüüd peamiseks nii-öelda peamiseks parteiks. Partei, eks ju, ta põhimõtteliselt aitaski kaasa vastaliste sellise antiteetilisele, kuidas öelda, elementide hävitamisele, eks ju, ühiskonnas. Ja noh, kuidas ikka elementi ja mateeria kogumit, mida tuntakse inimese all hävitad kui kuul aiu ja ongi hävitatud see mateeria kogum ja keegi teda enam ei mäleta, tuleb ajada auku ja ta saab, noh, läheb ringlusesse. See protsess oli lõpule viidud niimoodi, et kogu see loodus oli jõudnud sinnamaani välja, et meil oligi ainult üks klass, siis ei olnud mitte mingisugust pääsu sellest, et meil oli kommunistlik ühiskond, mis oli ju põhimõtteliselt selline maailma ajaloo apoteos. Ja. Kogu maailma ajaloo ja kogu looduse kulgemise apoteos. Ja see oli midagi, mille poole nagu püüelda või see oli midagi nagu ilusat. Eks? Väga huvitav on see, et kogu selle revolutsioonilise programmil on ju olnud alati ajalooliselt mingisugused helded ja rõõmsad lubadused. Noh, kommunism ka lubas ju ikkagi kommunismi ennast, eks ju? Kus kõikidel on ühine vara ja kõik saavad rahulikult ära elada ilma, et mingisugust vaesust ühelgi oleks. Et, noh, me oleme praegu nagu meie siin kommunistlikud riigiisad, kõik võimalikud Tšernenkod ja Brežnevid rääkisid, oleme teel kommunismi, eks ju, siis sinna kommunismi jõutakse. Aga idee oli ju see, et see maailma ajalugu, just nimelt selle ajaloolise dialektilise protsessi kaudu, siis kui olid vastas pooled ära hävitatud, kes on ajaloo valel poolel ja kes on ajaloo prügikastis muuseas, see tuleb sotsialistlikust ja kommunistlikust sellest samast filosoofilisest ajaloo teoloogiast. Eks ju, et seadusega loomulikult tuli loodusele ka kaasa aidata, kui et selles mõttes, et see oli ju täpselt samamoodi nii nagu loodus kulges nii ja kulges ka partei, eks ju. Kuid siin aga siis selline ühiskond hukka mõiste, kuidas on üldse võimalik selline lause, et rahvus.